O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi lo ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate no karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi antabayanan mu lo ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi lo ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu lo karing masakit, kambe ring beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi lo retang miyawa no, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalub mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis, layun tayran na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulanan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin. Santa Rita ning Cascia. Ipanalangin. San Agustin. Ipanalangin. Patrona ning Santa Monica. Ipanalangin mu kami. Pagmasusyan taya pu ngeni ing kapat a Domingo ning Kuaresma. Kaniting misa, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking intentions. Pasalamat nang Mayor Teddy and Mrs. February Tumang, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hizon, Deeds and Lita David and family, ARK Pharmacy and Convenience Store, Al and Maricel Manalo. Special intention, Rosario Bondoc, Brian Yusi Pineda, kapayapan pinatan ning Russia at Ukraine, Maria Aurora Yuson and family. Birthday Thanksgiving, Bishop Roberto Malyari, DD, Wendelina Urbano, Emily Dialca, para king board exam nang Jolina Teodoro. Ordained anniversary, Bishop Roberto Malyari, DD, Father Marianito Malyari, Monsignor Edgardo Pangan, para king speedy recovery nang Crismel de Alca, antimurin para karing kaladua king purgatorio, lalung-lalu na i Domingo Senior, Jose, Erlinda, Domingo Junior, Agapito Manalo, Benito, Marcelina, Reynaldo, Aris, Alex, Carol, Elisa, Belia, Aida, Margarita, and Reynaldo II. Talakad ta pu't makiabe king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Nuan ya ing Dios a Ibpa tamu, pekikasundu na katamu king sarili na kapamilatan nang Kristo, at pigkatiwala na kekatamu ing obra ning pamakikasundu keti king yatu. Ing kapatawaran na at kapayapan ning Dios mantabe parati kekayu ngan. At keka antimu rin. Kapat nang Domingo ning Kuaresma, ausan tayang Laetare Sunday, Domingo ning Tula. Nya ing kule ning kekatamung kapagmasusyan, kule rosas. Nanu ing sangkan ning kekatang tula? King bista man kalupa taya ing bulagsak a anak, atin tamung tata a parating manaya king kekatang pamanuli kaya. Nya ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting misa, sisian tala ring kekatang agawang kasalanan, at misan pa lumapit tamu king kekatang Ibpa, manyawad king keyang pakalulu. Nga tamu sumabi, Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanyawad ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pangapatawad da ring kasalanan tamu, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ning sablang kayapan at pakalulu, metagkil ya ing pusu mu, inyang ing metung mung anak a mebating migbalik ya keka. Pagkaluban meng metung a pusung kalupa ning keka, ing balang metung kekami. Metung a pusung malyaring maging mamu. Metung a pusung malagwang mamatawad. Metung a pusung manintun pamakikasundu. Ing tula mu king pamagbalik ning mebating mung anak, maging kekami mu naman sana metung a tulang alang pamagalinlangan, alang pamanisi. Iti pu aduan mi kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Dapat makiramdam king amanu na ning Ginu. Pamamasang ibat king libru nang Josue. Ngana ning Ginu kang Josue, Leko ku na kekayu ngening aldo iti ing kamarinayan na ning pangaalipan yu Ehipto. Kabang makakampu la Gilgal, king kapatagan ning Jerico, pigselebran de ing Paskua, king kabengyan na ning ka-14 nang aldo ning bulan. Kabukasan na ning Paskua, tikman deng mumuna rang pupul king Canaan. Tinape alang lebadura at single trigu. Tinuknang nang mananabu ing mana, at manibat na kanita, e na la mikaatin pa. Manibat king panaun a ita, mengana la king pamangan a tinubu king gabun ning Canaan. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. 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 Pasalamatan king Ginu kapilan pa man, labi ku, e la tuknang pupuri king Ginu. Ing Ginu yang pagmaragul ku, makiramdam kayu at tumula, ikong mayalipus ta. Pilasan yu Parangalan yeng abe ku ing Ginu. Miyabe-yabe tayang purian ing lagyu na. Menalangin ku king Ginu, at pekibatan na ku. Karing sablang kakung takut, linigtas na ku. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. Lumawe kayu king Ginu, at tumula kayu, at e kayu mipakarine. Ing taung maliligalig king Ginu minaus ya, at ya pekiramdaman ne, linigtas ne king sablang dusa na. Pilasan yu at subukan ing kayapan ning Ginu. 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 Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Corinto. Ing ninumang mabibie kang Kristo, metung yang bayung lelangan. Ala na ing sadya nang pangatau, mibayu neng lubus. Ing Dios yang makirapat kaniting sabla. Gewa na kaming kakaluguran na king kapamilatan nang Kristo. At tilduan na kami, ban gawan lang kakaluguran na ring tau. Ing panaral mi ya iti. Ing Dios atyu kang Kristo, at tinuring neng kakaluguran na ing tau, at kelingwanan na ing kasalanan na. At pigkatiwala na kekami ing ikalat mi ya ing mayap a balitang iti. Uli na niti, atyu kami keti bilang pekakatawan nang Kristo. Ing Dios, ya na mismu ing mamaus kekayu king kapamilatan mi. Alang-alang kang Kristo, makikasundu kayu king Dios. E ya mikasala i Kristo, dapot alang-alang king kekatamung ikakayap, tinuring ne waring anting makasalanan ning Dios, ban kayagum na maging banal tamu arap ning Dios king kapamilatan na. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Magbalik ku kang tatang ku at sabian ku, Tatang, mikasala ku king banua at keka. Ligaya keka, O Amanu ning Dios, ligaya keka, ligaya keka, O Ginung Jesucristo. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Linapit la kang Jesus ding dakal a talapanyingil buis at makasalanan ban makiramdam. Mibubulungan la ring Pariseo at ding talaturu ning batas, ngara, "Makisalamuha ya ing taung iti at makisulu karing makasalanan." Inya sinabi neng Jesus karela iting talimhaga, "Ating metung a taung ating aduang anak a lalaki. Ngana ning bunsu, 'Tatang, ibie mu na kanaku ing mana ku.' Nya pinitnan na ning tata ing bandi na karing adua nang anak. Kaybat ning mapilan a aldo, ing bunsu pisali na ing mana na at minta ya king marayung bansa. Daralan na la ring sablang ayabli na. Karin ginastus na la at sinira ding pera na king e ustung pamibiebie. Inyang agastus na na la ngan ding pera na, mika maragul a danup king bansang ita, at melipit yang e mu nanu. Inya mekipag-obra ya king metung a taung mabandi king bansang ita. Pepapunta ne niti king baryu ban manese babi. Buri nang pakabsian ing sarili na agyang karing bungang tanaman a kakanan da ring babi. Dapot alang minye keya. Inyang apaisip-isip na ing kabilyan na, nganang mekabalak, "Karakal na ipus tatang ku, at sawa-sawa lang pamangan, kabang aku mamamate ku king danup keti. Magbalik ku kang tatang ku, at sabian ku, 'Tatang, mikasala ku king Dios at keka. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu. Ibilang mu na ku mung metung karing ipus mu.'" Inya tinalakad ya at migbalik kang tata na. Marayu ya pa, ikit na neng tata na, at tutu yang melunus. Inya memulayi yang sinalubung keya, kinaul ne at penuma. Ngana ning anak, "Tatang, mikasala ku king banua at keka. E na ku karapat-dapat mayaus pang anak mu." Dapot sinabi na ning tata karing ipus, "Mamalagwa kayu, dala ye keni ing masanting diling imalan at ipasulud ye keya. Pasuluran yeng singsing at sandalyas. Kuanan ye ing pataban a biserung baka at paten ye. Mangan tamu at magsaya, uling ing anak kung iti mete ne, dapot sinubli yang mebie. Mebating ya, dapot meyakit yang pasibayu." At megumpisa lang migsaya. Atyu kanita king marangle ing anak a pangane. Inyang pauli ya at malapit ne king bale, mekaramdam yang tigtigan at terakan. Inaus ne ing metung karing ipus at kitnan ne, "Nanu ing malilyari keti?" Pekibat na ning ipus, "Dinatang ya pu ing kapatad yu. Pepapate ne tatang yu ing biserung bakang pataban. Uling ing kapatad yu mibalik yang mabie at alang sakit." Mimua ya ing pangane at e bisang lungub. Inya linwal ya ing tata at inaru ne. Dapot sinabi na, "Sinuyu ku kekayu kilub ding dakal a banua, at kapilan man e ra kayu pepasukan lub. Agyang misan mu e yu ku dininan biserung kambing, ban pagtawan ku la ring kanakung kakaluguran. Ngeni mong dinatang ya ing anak mung yan, a minyira king kekayung pibandian karing babaing magtinda king laman da, pepapate ye pa ing biserung bakang pataban." Ngana ning tata, "Anak ku, kapilan man kayabe ra ka, at ing keka ing sablang bandi ku. Sukat tamung magsaya at tumula, uling ing kapatad mu mete ne, makanyan man sinubli yang mebie, mebating ya." at meyakit ya. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Makiramdam ta pu king humilde. Mayap a abak kekongan pu. Mayap a abak. Nung dinan keng title ing kanakung homilya keng Dominggung iti, Dominggu ning Laetare, ing title na, Ing Bulagsak a Pamilya. Ba, Among, ot gewa mung pamilya, e wari pu anak ya mu, bulagsak a anak. Ali, bulagsak a pamilya. At isplika ke bakit. O ba mu potang manalbe tamung pelikula, alimbawa drama, o ba mu madadala ka keng alben mu ne, mangapagaga ka naman. O kaya, mua ka naman keng kontrabida. O kaya malungkut ka, potang malungkut ya ing bida. O ba mu madadala ka keng emosyun na ning kekang alben. Ing simpling pakibat kaniti, kasi akakit me kanu ing sarili mu karetang alben mu. Makarelate ka, ngara, king karelang karanasan. At potang malyayari yan, makarelate ka keng pelikulang alben mu, ing pelikulang alben mu, e ne maging entertainment. It becomes the story of your life. Maging sarili neng kuwentu ning bie mu. Kalupa na mu ning ebanghelyung binasa tamu, mantun kang metung a pekamadramang tagpu king ebanghelyu, kareng ebanghelyu king New Testament, metung ya ini kareng akit yu, the parable of the prodigal son. Kareting atlung characters, ing bulagsak a bunsung anak, ing bulagsak a pangane, at ing bulagsak a tatang, kaninu ka mu makarelate? King bulagsak a bunso, ing kingwa na ing mana na, bista man mabie ya pa i tata na, balu na na maragul a insultu ing kuanan na ing mana na, bista man masikan ya pa i tata na. Pero makanyan man, gewa na iti. Ing pamaglayas na king lugar na ning kayang pamilya, tanda ne ning pamamutut na king kayang relasyun, koneksyun. Karing anggang bage akaragulan na. At siyempre, balu ta naman pu, inyang malipit ne, mebie ya kayabe da reng babi. Simbulu na mebie yang marinat, mebie yang binabi. At inyang makapisip-isip ya, nanung sinabi na, "Obat pagpakaranup ku keni, magpakasakit ku keni, samantalang reng alipa nang tata ku, makapangan la ustu, muli na ku mu." Mig-practice ya pang dialogue na. Kutang, nanung mitulak kaya ban muli, uling laus ya lub sisise? Pakibat, ali. Uling daranup ne. It was not remorse that motivated him to repent. It was necessity. Mangailangan ya. Makarelate ka keng bunso. O ponta naman mas makarelate ka king pangane. Ing pangane a dinayu pilubluban king tata na at king keyang kapatad. Nung pung pekiramdaman ya ing sasabian na ning pangane, ngana, "Tang, kilub na ning bie ku, memintu ku keka, e da ka pepasukan lub, anggang misan mu. Meging kung mayap a anak keka, pero anggang metung mung biserung tupa e mu ku dininan. Ngeni mung dinatang ing anak mung yan, ing pasaway mung anak a yan, pepapate me pa ing pepatabang baka para kaya." Asisensyu pu itang selos kaya. Kalino ang kalino, ing mangalalu ya rugu ing pangane king lugud na ning tata para king bunsu. Kutang, makatuliran ing kayang selos, obat mu ali? Asabi mu wari king metung a tau, e ustu ing selos mu, nga mu wari, emosyun na ita. Pero makatuliran pin. Ngana ning tata, "Anak, e mu man kailangan manyad kaku e, kasi ing kanaku keka na. Nung buri mung bisa kang mangan tupa, o teka mangan tupa." Oneng ing problema, ing lawe na ning pangane king sarili na, e anak, e makibandi, nune alipan. O pota naman mas makarelate tamu keng bulagsak a tata. Ing tata na bista man mesugat kapanamdaman, megarabyadu, inyang abatyawan ing anak na, seganan ne, kinaul ne, penuman ne, at binalik na king anak ing dignidad a abating na. Nya, pasuluran yeng sandalyas, pasuluran yeng singsing, pasuluran yeng imalan. Uling deng alipan, e no man magsingsing ampong sandalyas, ampong imalan. Alipan la. Anti na mu ing sinabi na ning anak, "E yu na ku pu tuturing alipan, anak, turing yu na ku mu pung alipan." Na sabi na ning tata, "Ali, anak da ka. Ibalik ku keka ing abating mu." Para king tatang iti, e ya makumpletu tula nung atin pang mawawala. E ya makumpletu tula nung atin pang mababating. O reni reng atlung characters king kwentung iti. Mengaring pelikula, kaninu ka makarelate karela? Keng bunso, keng pangane, o king tata? Nung akung kutnan yu, king balang puntu na ning bie tamu, makarelate tamu karing balang metung karela. E mu kailangan mamiling metung mu. Bakit? Uling ing bulagsak a anak a bunsu, mabie ya kekatamu, potang paburen ta lang masisira ding masalese a pamiyabe at relasyun, pauli na mu ning manyaman at ning pibandian. Treasure and pleasure, ngara karin. Potang paburen mung masisira ing relasyun mu, pauli da rin, mabie ya ing bulagsak a bunsu keka. Potang sasarian mung lumaut kareng taung malugud at magmasabal keka. Potang magrebelde ka, pelalung king Dios, mabie ya ing bunsu keka. Mabie ne man ing pangane, anak, potang paburen ta lang masisira ding masalese a pamiyabe at relasyun, pauli na ning inggit at selos. E mawala yan king pamilya. E mawala yan king balang relasyun. Selos. Ngana pu ning metung kung akasabi, "Among, ing selos, normal mu pu." I agree. Pero ing selos, mengari yang asin king pamangan, king lulutu. Kulang ya kaniti, matabang ya. Sabian na, "E mu na ku kaluguran, e na ka magselos." Nung sobra ne man, sobra ka kaigpit, ala kang tiwala kaku, magselos ka, magselos, makasira ne man. Mengari yang asin. Katamtaman kaniti, makaibie at makaragdag lasa king relasyun. Potang susungsungan tamu ing sukal ta lub king paginakit at ketasan lub, tambala mu mo karapatan tamu ing suklian na katamu ning Dios king mayap a gagawan tamu. Mabie ya ing bulagsak a pangane kekatamu. Mabie ya naman ing bulagsak a tata kekatamu. Potang sumangid ning sakit at sugat a denasan tamu, maglarin tamu karing mesira at mediskaril a pamiyabe, kapamilatan ning kababan at pamanupaya. Nothing is more effective in healing broken relationships than these two. Ulitan ke ita, ala nang mas makaulu, makapanyalese keng relasyun, nune kababan at pamanupaya. Because to say, "I forgive you," is to mean, "I love you." Potang lulugud ka, manupaya ka. Laetare Sunday. O yan ing kule na ning Dominggung iti, kule rosas. Dominggu ning tula. At ngana pung Pope Francis, "Confession is more about the mercy of God than our sinfulness." Makanyan ya naman ing talimhagang iti. It is more about the mercy and compassion of the Father than the guilt of the sons. Nya pin o yan ing tula tamu. King kekatang pamaglakbe pauli king Ibpa, paganaka na ning Kuaresma kekatamu, alang sangkan ban mitakutan tamung muli. Alang sangkan ban isundu tang panasakitan ing kekatang sarili karing kamalian a kekatang agagawa. Bakit? Uling atin tang pengaring manintun at manaya kekatamu. Makasadyang manupaya kekatamu. Ngana pin ing kanta na ning Kuaresma, piblasan mu, pamangan mu, makasadya na. Magbalik na ka king kayarian ning bayung bie. O ini ing kekatang tula kaniting Dominggu ning Tula. Amen. Talakad tamu at pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, yuyalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at miputput, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, kaypatas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Aduan tamu ing pamakikasundu para king kekatang sarili at para king mabilug a yatu, king Ibpang manaya kekatamu. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Para karing tawan mung ginulut karing karelang pengari at karing karelang pamilya, ban atuklasan da ing lugud at panalala karing taung ating malasakit at mananu na sanang karing sarili ra mu namang pamibale-bale, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Para karing bulagsak a Kristianung ginulut karing karelang pisamban, ban ing mapamakalulung Ginu, ipakit ne karela ing dalan pabalik king bale na, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Para karing misyonaryo, relihiyosu, magobrang alang bayad, a masisira lub, pauli ning kapagsubukan a daralanan da, maging tune no sanang sugung Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Para karing manalig kekatamu, king kekatang pamanalastas, kapatawaran at saup, ban e la mabigu at maging karapat-dapat tang mayaus anak ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami't pakaluluan. Ngeni pu aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Yabe tala karing kekatang panalangin ding kekatang politiku, makalwal ngeni king dalan, king karelang motorcades. Mananas sanang ing Ginu ilaut na la king nanumang peligro, king nanumang e masanting a kapalyarian, ingatan na la king aldo iti at karing daratang pang aldo ning kampanya. O Dios a Ibpa mi, parati keng manalig king kekang pakalulu, at paniwalan ming alang kupas mu keng panayan, at matulang tanggapan king lugud mu. Parati mu kami sanang tanggapan agyang potang migkamali kami. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Keta pung makasadyang mag-oferta, nakadtanan pung magpila king butad. Ain ku, O Dios ku, kekang tanggapan. Ain ku, O Dios ku, kekang katulan. Ing pusung sisisi, magpakumbaba, kekang tanggapan, kekang patawaran. Ain ku rulukan, e mu katulan. Ain ing ketasan, e mu tanggapan. Ain ing kalulu, ain ing maina, kekang tanggapan, keka pang katulan. Tinape ning yatu, alak ning kalanwan, pirasut tinuna ning pakalulu. Laman mu ring pusu, ule na lungkut. Laman meng mata mi, lua ning kasalanan. Laman meng mata mi, lua ning kasalanan. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu ing daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, daraun mi la keka reting ain a babie kapanayan at tula kekami. Pasulungan mu ing kekeng kagalangan kapamilatan na niting Eukaristia at pagdala meng kaligtasan ning yatu. Iti aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. Iyatas yu reng pusu yu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing maulanang panaun ning grasya, ya ing regalu mu kekami, king kekang pamilya, ban makapagbayu ke pilubluban. Dininan mu keng sikanan ban padalisayan ing kekaming pusu, ban asupil ding kekaming hilig, at kapamilatan na niti malaya kaming makasuyu keka. Tuturu mu keng mibiebie kaniting lilipas a yatu, kabang ding pusu mi makayatna la king e mapupupus a yatu. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. O Ginu, Talapagligtas ning yatu, king kapamilatan ning krus mu at pangasumbling mebie mu, kinabus mu kami. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun mi pung pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mu makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, Florentino ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman pu ding kapatad ming matudtud na king kapayapan. Tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian keka ban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Kalupa ning bulagsak a anak, mikasala tamu mu naman laban king banua at karing kapara tang tau, manyawad king lunus ning Ibpa. Daun taya ing panalangin tiru ning Ginu tang Jesucristo kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. King masayang paralan, iabut taya king balang metung ing kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Nyo ing Ginu tang Jesucristo, ing pepakilala king Ibpa, anting Tatang a manaya king palpikasalang mumuli kaya. Mapalad tamu, itamung ausanan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku karapat-dapat tanggap keka, dapot ikit mu ing amanu mu, kumayap na. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. I'm home with you to stay. no more, beloved one. Siklaud tamu pu. Panalangin para king halalan. Manalangin tamu ban king daratang pambansa ampong panlokal a halalan, ing tune a mag-ari, yo ing kaburian ning Dios a mamantabe karing sablang bansa. Abe-abe tamung ipanalangin, iligtas mu kami, Ginu. Iligtas mu kami, Ginu. King pamamilit, pamamatakut, karahasan ampon terorismo. Iligtas mu kami, Ginu. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagsuhul, kasakiman, ampon sabuatan ban makapamirait. Iligtas mu kami, Ginu. King kayalang malit king pamaglinlang ampon makitid a panlalawe. Iligtas mu kami, Ginu. King pamagbanta, pamanakut, ampon kapanyiran a pamangamanu. Iligtas mu kami, Ginu. Abe-abe tamung ipanalangin, pakiramdaman mu kami, Ginu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing konsensya mi ya ing gawan tune tuntunan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing kayapan ding kekaldan ing mangibabo a parasan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing dignidad ding tau ya ing palaging galangan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ding maluko ampong maina, ila ring lugud mu nang mitutukan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamanyese king kalikasan, ali ya milako pansin. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing pamisanmetung, ya ing mamie dalan king daklat ning kapayapan ampong katimawan. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Ban ing banal a takut king Dios at lugud kaparang tau ing maging tuntunan da ring magnasang manungkulan king gubyernu. Pakiramdaman mu kami, Ginu. Manalangin tamu, itamu pu. Pastul ning kaladua mi, ampon talapagligtas ding metung sikluban, ing pulitika yang pikalub mu kekami, metung a panagkat a pansunguyu karing sabla, ampon dagul king kabanalan. Antabayanan mu ing pulitika king bansa mi, antimo ing pamanantabe mu kekami. Mananu na sana ing pamanantabe mi king pulitiko para karing botante ampong kandidatu, mamie parangal king banal a lagyu mu, at makasaup ban sumulung kami king kabanalan, manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, dirinan mung sala ring sablang mibabait keti king yatu. Katmuan mu ring pusu mi king sala ning kekang ebanghelyu, ban ikatula mu ring pamisip mi at maging tapat ing lugud mi. Ipagkalub mu pu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Akakit mu ing sarili mu king bulagsak a bunsu o king bulagsak a pangane? E ka tatakut muli, ating bulagsak a tata a manaya keka. O ini ing tula na niting talimhaga. O ini ing tula na niting Domingo. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. Duku yang buntuk yu para king bendisyun. Balu tamung ibat king kekatang karanasan, ing masakit mamatawad, potang ing kekatang lugud malalam a pangasugat. Iti ngan, itamu ngan atin tangang bakas ding sugat ning mesirang tiwala at pamikaluguran, ning lugud a misakwil o e mipakibatan, ning kapanayan king metung at metung a kapilan man e matupad. Iti ya naman ing karanasan na ning Dios kekatamu. Makanyan man matula na katang tatanggapan. Alang sisinup a paginakit, alang bawas a lugud. Mananasanang Sinulung ing lugud tamu kapamilatan ning kekatang pamakitabnu king mamatawad a Dios. Ban itamu ngan, patawaran tala ring mekasugat kekatamu. Alang kondisyun, mitmung tula. Kambe ning bendisyun ning mayupaya at malugud a Dios, ing Ibpa, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan, midaun ne, muli na kayu king Ibpa yung manaya kekayu. Salamat.